Nah, Kirim nih kok. Ayo situ dulu. ayo ya. Ini dari mana aja nih? Capek amat kelihatannya. Gue bisa ngurusin tugas sekolah, nah banyak banget, capek banget nih. Tuh minum nggak? Gua ambilin nih. Boleh sih, gue kebetulan capek banget nih. Nah, ini minuman apa nah? Enak banget kan? Anda bisa dapatkan di warung terdekat.